Kita kawa bakumpul di sini gara-gara sidin. Jaka kada perjuangan Nabi Muhammad, kada pang takumpul kita. Dengan 23 tahun nah kita bakumpul di sini. Siapa lagi limbah Uqbah bin Abi Mu'aith? Hakam bin As. Iya, jadi Al-Hakam bin As. Itu nang menyakiti banar lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika terang-terangan, berapa orangnya nah? 13 sampai 17, tujuh orangnya. Hamzah belum masuk Islam. Umar maginnya ai. Noh, disepak, ditendang, ditampar, kadada pakaian. Ayo perjuangan para sahabat, darah nang mengalir. Kita napa nang kita juangakan? Baya kalapahan bagawi ja. Malam turun pariannya. Para sahabat, ya ilah, ditampar Rasulullah, berdarah ditampar orang. Paman sorang pulang nang mauluakan menampari. Sampai pada akhirnya Hamzah yang lagi di gurun padang pasir. Noh, pada saat itu ada nang madahakan, "Hamzah, kenapa ikam di sini? Tuh kemanakan ikam. Kemanakan ikam dicaci maki orang, dihina orang, dipukuli orang." Datang Hamzah. Pada saat itulah sebelum datang Hamzah, turun ayat, "Qul ya ayyuhal la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la." Parang sini. Urang Makkah tahu, mun Umar kaluar, mun Umar sampai keluar rumah membawa parang, pasti batimpasan. Tacut. Mun Umar sampai keluar rumah membawa parang, kada mungkin kada bagincu parang tu. Pasti berdarah. Kada tahu kenapa ngini. Ikam tu kaya apa garang bagincu tu, papuyu aja nang bagincu, urang parang jua nang bagincu. Nah, kaluar Umar. Dada nang waninya. Umar bapikir kaitu ja. Jar Umar, "Mauk sudah, kubunuh Muhammad, imbah kubunuh, aku menyerahkan diri ranai. Ampih sudah." Tapi lah nang ngaran, "Yuriduna liyutfi'u nurallah bi afwahihim." Biar kayapa aja orang-orang ingin memadamkan cahaya Islam, "Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." Biar orang kafir, biar kayapa aja inya berusaha untuk memadamkan cahaya Allah, cahaya Allah tak akan pernah padam sampai hari kiamat. Tenang aja. Ada aja estafet dakwah tuh pasti ada. Hilang satu, ada lagi. Hilang satu, ada lagi. Hah? Pas di jalan tatamu sahabat. "Umar, kemana?" "Handak membunuh Muhammad." "Kenapa?" "Aku mauk sudah. Baik kubunuh ranai, imbah itu aku menyerahkan diri kalau udah bubuhan Abdul Muttalib, biar mereka membunuhku." "Jangan," jinya. "Kadusaha ikam ka sana," bahasa kita nih, "kadusaha ikam ka wadah Muhammad, beri supan." "Kenapa?" "Ading ikam Fatimah lawan lakinya ipar ikam, lawan dingsanak ikam Zaid sudah masuk Islam. Bapa ikam ka sana, baik maurusi rumah tangga ikam dulu. Fatimah masuk Islam, imbah itu pulang lakinya mintu jua, dingsanak ikam Zaid bin Khattab masuk Islam jua, bapa ikam nangi Umar." "Bujuran kah?" "Bujur." Bujuran. Langsung nang ngaran Allah lah memalingkan, kada jadi. Handak menangi Nabi Muhammad, harau kenapa? Menangi ke rumah saurang. Sekalinya di rumah haratan belajar membaca Al-Quran. Kaya kita ni jua. Siapa nang melajari? Khabbab nang melajari. Khabbab. Apa nang dibaca? Surah Toha. Lain Taha. To, makanya belajar. To. To. Coba pang pian sambat. Uma ai. Seksi banar pulang ya, to. Toha. Tuha aja kenapa pulang? Cangangi kaya, cangangi kaya, timbul tawak kaya, tacut bahari tuh udah lihatin lah. Toha, surah Toha dibaca. Mendangar Sayyidina Umar, dawani didangarakan sidin. Siapa di dalam? Fatimah lawan nang laki. Khabbab. Pas kemaukan digandah sidin. Pak, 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 pak. Gandahan urang tacut, kayapa? Takuni ja Heri tuh, kayapa gandahan tacut Heri? Nah, puk, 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 puk. Amat Gambut. Wah, ada kisah. Gandahan urang tacut deh kisah. Pak, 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 Fatimah. Said, buka, aku Umar. Uma nang ngaran Khabbab baluncat, takutan sidin. Kenapa? Ini pacang dipukuli urang. Said, Said bin Zaid. Lakinya Fatimah menyembunyiakan ke belakang. Langsung dihadapi. Buka. Apa tadi tu nang dibaca? Kadada, jar Fatimah. Kami banar ai bapapanderan. Kada, aku mendangar sudah ini. Wah, bakancangan. Ringkas cerita, bahantup di dalam. Bahantup di dalam. Bujurkah buhan ikam masuk Islam? Kada nang masuk Islam pang kata-katanya tu. Bujurkah buhan ikam sudah umpat gila lawan Muhammad? Gila dahulu dipadahkan orang masuk Islam tu. Makanya wahini munnya ada nang orang fanatik lawan Islam, sambati orang gigilaan. Bakupiah aja sambati orang gigilaan. Nah, wahini buktinya almarhum Kapten Apwal ada aja nang menyambati sidin. Ya kalo, nang tahu, tahu tak? Oh, cucuk ai ja gugur pesawatnya, ada nang bakupiah pang dalam situ. Coba lihat. Fitnahnya luar biasa. Hah. Pok, pok, masuk, bahantup. Bahantup, bahantup, bahantup. Said bin Zaid nang dihantup orang badahulu. Said bin Zaid, mun kita bakisah Said bin Zaid rami lagi. Abahnya Said tu nah, ngarannya siapa? Ngarannya siapa? Abu Said, ja nyata ya Abu Said. Ngaran abahnya Said siapa? Ngaran abahnya Said siapa? Zaid, Said bin Zaid. Zaid tu dahulu nah, sebelum diutus Nabi dan Rasul, sebelum Nabi Muhammad, sidin abut mencari agama nang bujur tu, nang disembah oleh Nabi Ibrahim, sampai sidin tu mati di tengah jalan oleh perampok. Tapi niat baik tersebut kada disia-siakan Allah, anak nang jadi luar biasa. Kaitu jua bubuhan pian mun mangaji di mana aja, asal niat baik, mun pian kada alim, anak pian kenanya ada nang alim. Bujuran, kada bagaya ulun, mun pian bujur-bujur nah niat nah lah. Insya Allah mun kada pian, anak pokoknya ada. Nih Said bin Zaid. Zaid tu kada sampat memeluk agama Islam lagi sidin, ayyamul fatrah, masih belum ada nabi dan rasul kalau kada salah diceritakan itu. Tapi lantaran sidin bujur handak mencari agama nang bujur, sampai di tengah jalan sidin dihadang oleh perampok dan dibunuh. Tapi anaknya lihat, Said bin Zaid. Ipar leh Sayyidina Umar. Bebaya bahantup, tatampeleng ading, brak. Fatimah berdarah. Lalu lamah. Ujar Umar, "Apa garang tadi tuh?" Malihat di sofa kaya ini nah, ada lembaran kertas. "Minjam pang." "Kada," ujar Fatimah. "Kam najis, kada bulih." Lalu ujar Umar, "Aku sudah mendengar mulai luar tadi dan sudah terkesan dengan hatiku." Ambil ai, baca ai. "Toha ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha." Kemudian dibaca-dibaca sampai jar Sayyidina Umar, "Inikah yang membuat kaum kafir Quraisy, inikah yang membuat Quraisy menghindar dari ajaran Muhammad?" Ini. Baca, baca, baca. "Anni anallah la ilaha illa ana. Fa'budni wa aqimis salata li dzikri." Sampai pada akhirnya jar Sayyidina Umar, "Yambaghi liman yaqulu hadza." Sudah sepantasnya bagi orang yang membaca ini, "alla yu'bada ma'ahu ghairuh," untuk tidak menyembah selain daripada Allah. Lalu Fatimah baparak. Ujar Fatimah, "Lakasi datangi Nabi Muhammad." Imbah itu hanyar keluar si Khabbab tadi. Sudah ampih urang bahantup. Wah. Ujar Umar, "Ai, ikam kah Khabbab?" "Inggih." "Ikam kah tadi nang malajari?" "Inggih." Ujar Khabbab langsung, "Absyir ya Umar. Bergembiralah wahai Umar. Inni arju an sabaqat fika da'watu Rasulillah. Saya mengharapkan bahwasanya Islamnya engkau telah didahului doanya Nabi Muhammad." Apa doa Rasulullah? "Allahumma a'izzal Islam bi ahadi ahabbir rajulaini ilaik," dengan salah satu dua orang yang paling kau cintai, Umar bin Khattab au Amr bin Hisham, yaitu Abu Jahal. Itu nang didoakan Rasulullah. Nah, nang ulun kada dapat riwayatnya lagi, Ustaz Maulana ai, ujar haratan Rasulullah berdoa itu Abu Jahal tangannya kaini. Nah, antum suah mendangar lah? Ada suah mendangar lah? Ustaz Maulana suah mendangar lah? Ada yang suah mendangar lah? Tangannya Abu Jahal kaini. Makanya kita makruh duduk tuh tangan kaini. Kada mau turun rahmat. Jangan, ulun berapa tahun lah, mun hari Jumat tuh, pabilakah, pabilakah, baparakan lawan Habib Umar, kada mau tangan sidin tuh kaini, paling kada mun kada kaini atau kaini. Jangan kaini. Ini kada mau turun rahmat. Kaini ja nah. Makruh kaini. Sampai baudu pun menyelat-nyelati tangan makruh nang kaini, kaini. Nah, lalu ujar Sayyidina Umar, "Bujurkah?" "Bujur," ujar Khabbab. Teringat Sayyidina Umar haratan Abdullah bin Mas'ud, orang yang fisiknya kurang, dihantam oleh Abu Jahal, nang menolong adalah Umar bin Khattab. Ujar Abdullah bin Mas'ud, "Wallah innaka la khairur rajulain." Demi Allah, engkau adalah lelaki yang terbaik dari dua orang lelaki. Lalu keingatan, di mana Rasulullah? Ujar Khabbab, "Di Darul Arqam bin Abil Arqam." Datangi ai. Datang menggandah. Gandahan jahiliyah masih. Di dalam siapa ada? Abu Bakar. Di dalam siapa ada? Rasulullah nyata. Di dalam siapa ada? Zaid, dingsanak Sayyidina Umar. Di dalam siapa ada? Hamzah. Di dalam siapa ada? Bilal. Di dalam siapa ada? Di dalam ada Ammar bin Yasir. Yang ada bubuhan nang karicikan aja. Ibaratnya tuh bubuhan nang lemah tuh, nang dahulu tuh. Tapi sahabat mulia berataan. Maksudnya anu tuh, kedudukan mereka dahulu. Menggandah, dibukai oleh Ammar bin Yasir, melihat Umar membawa parang. Kada tahu kisah lagi. Tutup. Kenapa, jar Hamzah? Umar di muka baparang. Tacut baparang. Ujar Hamzah, "Buka. Aku menghadapinya." Wah, ini nih. Sesama tacut nih. "Buka aja Hamzah, aku menghadapinya. Mun inya datang ke sini baik-baik, masuk Islam. Mun inya datang ada nang kada baik, kita bunuh." Itu aja. Buka. Pang dibuka, langsung dikacak sini. Riwayat Rasulullah mengacak di sini, menyandarakan. Prak. "Sampai pabila, wahai Umar?" Lalu ujar Sayyidina Umar langsung memandang Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Langsung terdengar takbir dari inya. Kenapa? Ini jar Abu Sufyan, Umar gigilaan sudah. Nya dahulu mun masuk Islam padahal gila. Gigilaan. Jadi ujarnya, "Mah, kenapa gerang? Inya memilih agamanya sorangan." Imbah itu sudah, sudah bubar, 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 bubar. Lalu ujar, "Kenapa gerang Umar ikam jadi batatampai? Coba didiaman aja pang." Ujar Sayyidina Umar dengan gagahnya mengatakan, "La aktumul haqqa wa qad alimtuh." Saya tidak akan menyembunyikan kebenaran yang sudah saya ketahui. "La ufarriqanna bainal haq wal batil kama farraqallah bainal lail wan nahar." Akan saya bedakan antara hak dan batil sebagaimana Allah membedakan antara siang dan malam. Karena itulah digelar dengan Al-Faruq. Umar Al-Faruq. Ujar kananakan pondok, tulisi Umar Al-Faruq, iblis kada wani batampai. Di kalambu tuh Umar Al-Faruq terus. Nah, tulisannya sampai ka ember Umar Al-Faruq jua. Dibawa ke dalam WC, ya kada pintar ngarannya. Wah, kada boleh nang kaya itu. Kada boleh nang kaya itu tuh. Lalu masuk Islam, ujar Sayyidina Umar, "Rasulullah, alasna alal haq? Bukankah kita dalam keadaan bujur?" jar Rasulullah. "Wa in mutna, seakan sekalipun kita mati bujur." Kenapa, jar, ujar Sayyidina Umar, "Kita sumbahyang di hadapan Ka'bah, jangan tahu-tahu." Hadang dulu, jar Rasulullah. Ini orang tacut nih masuk Islam, ghirah kecemburuannya dalam Islam kaya apa? Ini bubuhannya nang hanyar-hanyar di sini gin kadang-kadang ada nang asalnya, ya Allah, tapi ghirahnya dalam Islam kaya apa? Kita keluar, ujar Rasulullah, hadang. Lalu turun perintah keluar. Nah, keluar aja lagi. Di ujung sana Sayyidina Hamzah, di ujung sini Sayyidina Umar. Rasulullah di tangah dikapit. Berjalan aja lagi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ujar Abu Jahal, "Jangan, jangan digatuk buhannya." Dewa ini jua kada kawa nang menggatuk aja, Abu Jahal lawan Abu Sufyan. Itu di ujung siapa? Hamzah. Di ujung sana siapa? Umar. Jangan digatuk, jangan digatuk, jangan diparaki. Biar aja sumbahyang Rasulullah di hadapan Ka'bah, sedikit pun kada ada yang menggatuknya. Kenapa? Masuk Islam sudah, tacutnya. Hamzah saikung, Umar saikung. Maka berturut-turut pulang, limbah Hamzah masuk Islam, Umar pulang masuk Islam. Makanya jayanya Islam dengan masuk Islamnya Sayyidina Umar bin Khattab. Dan Sayyidina Khalid sebelum masuk Islam, Amr bin As sebelum masuk Islam mengakui Mekah suasananya berbeda setelah Islamnya Umar. Islamnya Umar Mekah beda langsung. Bahkan ketika sidin meninggal dunia, kananakan memadahkan kiamat kah ari? Bukan kiamat jar nang uma, tapi Umar bin Khattab meninggal dunia. Ayo Sayyidina Umar. Hah? Hijrah sidin aja batatampai. Urang basambunyi sidin batampai. Bahiang di hadapan Ka'bah surang nono. Jar Sayyidina Umar, "Hei, siapa nang handak umanya kahilangan anak? Siapa nang handak bininya jadi janda? Siapa nang handak anaknya jadi yatim? Temui aku di belakang lembah itu, aku handak hijrah." Artinya mun handak nang uma kahilangan anak, mati artinya. Mun handak bini jadi janda, mati. Mun handak anak jadi yatim, temui aku di sebelah lembah sana. Dada nang waninya. Hijrah Sayyidina Umar batampai. Sayyidina Umar ja nang wani batampai. Kadang-kadang orang batakun, kenapa jar sempat dipukuli ini itu dan sebagainya. Kenapa Sayyidina Umar kada melawan? Sayyidina Umar setelah masuk Islam, sam'an wa ta'atan li Rasulillah. Terserah Rasulullah aja. Apakah, apakah? Ya Rasulullah A, A, ya Rasulullah B, B. Itu Sayyidina Umar.